Cuaca di Jawa yang lagi panas-panasnya paling cocok makan yang berkuah, gurih, dan seger. Kali ini aku mau masak sayur oyong, udang, dan telur. Bikinnya gampang, enak banget, dan pastinya full serat dan double protein. Langsung saja pecahkan 2 telur dan orak-arik, kemudian kita tumis bumbu yang udah kita chopper, dan masukkan udang disusul dengan seasoning, gula, garam, lada, penyedap, dan saus tiram. Selanjutnya disusul oyong yang udah dibersihkan dan kita masak sampai matang, tambahkan air sesuai selera. Udah gini aja asli enak banget, udah full serat dan double protein lagi. Yuk recook, happy cooking!